Ar noson wlyb yn y brifddinas, mae Glyn Wise wedi derbyn yr her I fod yn un o bare-knuckle boxers byd adloniant, Digrifwr stand-up. Os yw Glyn eisiau llwyddo, bydd rhaid iddo droi at un o'r bobl mwyaf doniol yng Nghymru am gymorth wrth ysgrifennu jokes. Doedd hi ddim ar gael, felly dyma Daniel Glyn. Bydd Glyn yn perfformio yn y dafan lle cynhaliwyd y gig stand-up Cymraeg cyntaf erioed, ac mae wedi dysgu reol gyntaf y digrifwr proffesiynol. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n troi lan. Oh my gosh, di wedi cyrraedd. Reit, wedd fi. Yn sydyn iawn, mae'r ffaith y bydd yn perfformio stand-up am y tro cyntaf heno yn teimlo'n anghyfforddus o real I Glyn. Mae'r tensiwn yn cynyddu, mae stumogau'n troi, ac wrth i'r gynulleidfa gyrraedd, mae Glyn yn cael ei gyflwyno I draddodiad cefn llwyfan digrifwyr, y PGD. Prigig dadlwythiad. Wel, dwi'n gwybod am y PGD, ydy'r gynulleidfa wedi cyrraedd eto, so well ni wedi wneud o cyn nhw gyrraedd, ie? Gwybod beth, dwi'n meddwl mai aros yn dweud. Os fe fydd tan, reit? Mae'r gig yn dechrau wrth i'r compere Phil Evans gamu'r llwyfan. O fewn munudau, bydd Glyn yn darganfod a fydd yn llwyddo I wneud i'r dorf chwerthin, neu fel mae gweddill y gomediwr yn gobeithio, bydd y gynulleidfa'n ei fita'n fyw. Right, pan symudiais I Cymru, roeddwn ni'n determined Wedi gwylio hanner cyntaf y gig, mae ceg Glyn yn sych, ei goesau'n gwegien a'i fol yn troi fel tumble dryer. Mr Wise nawr yn llwyr sylweddoli beth sy'n mynd I ddigwydd iddo ym mhen munudau. Iawn, mi ar brec wan, fi sy'n mlaen nesa, gyda fi ofn trwy fy mhen ôl. Dwi'n teimlo fel bod fi'n Rome, iawn, bod fi'n Rhufain, a bod fi'n mynd I fynd I fewn i'r Coliseum, a dwi'n mynd gwybod sy'n mynd allan, ydw i'n mynd I ladd y boi, ta di o'n mynd I lladd fi, a dwi'n mynd I farw ar llwyfan. Fel as dwi'n teimlo, felly croesi bysydd, gobeithio fyddai'n iawn. Edrych ar y gwyneb yma. Dyma beth yw gwyneb nerfus. Enw I di Daniel Glyn, falle bod rhai yna chi'n nabod I, o'n i'n arfer cyflwyno rhaglenni plant cyn I fi droi'n llaw at bita cacen. Ac oedd rhyw, falle chi'n cofio rhyw 4, falle 5 stôn yn ôl, falle bod chi'n cofio. O'n i'n gwybod fi'n cael problemau achos o'n nhw'n poeni am hwysau gyda teledu plant, achos oedden nhw wedi ail sgwennu o'r hwyan gerddi. A dde fel, obese bawd yn symud, obese bawd yn symud, obese bawd yn symud, fi'n dew, fi'n cerdded y ffon. Wrth i'r foment fawr agosau, nid calon Glyn yw'r unig beth sy'n pwmpio. Na beth yw showbiz, dde? Fi wedi cael sioc tro cyntaf I wedi bod yn neud gig Cymraeg. Hwna'n wir I chi, reit? Mae'r foment wedi cyrraedd lle mae Glyn yn clywed y frawddeg sy'n mynd trwy ben pob digrifwr cyn iddo gamu ar lwyfan. Dyw e ddim yn rhy hwyr, mae dal amser I redeg I ffwrdd. Helo, chi'n iawn? Chi'n reit? Good. Iawn, enw I di Glyn Wise. Ie, fel yr idiot na off Big Brother. Neu fel mae bobl Blin yn abo fi, yr idiot na off Big Brother. O, dwi'n meddwl hyn, trwy bywyd fi sy'n chydig bach yn od, oherwydd bod ni'n ysgol Moelwyn, fi oedd head boy, so dwi'n really siŵr beth mynd dweud am gweddill bobl Blin na, to? Ie, so fan allu o'n I yn y chweched, yn ysgol an, ac yn fel, oh my gosh, dwi wedi angen cyfle newydd, dwi wedi angen challenge. Felly gyfais y cyfle wan I fynd I fyw mewn tŷ, llawn o freaks, llawn o nutters, neu pethau really humiliating, bod yn really degrading. Ond yn anffodus, do Glan Llyn ddim ar gael. Felly, es I mewn I tŷ Big Brother yn lle. Ac pawb yn really ofni wan, oh my gosh, pwy sy'n mynd I fyny am eviction yn week 1? Ac yn i'n meddwl, oh my gosh, mewn tŷ llawn o freaks, as if bod fi'n mynd I fyny am eviction. Pwy fyny am eviction week 1? A fi, gutted. A dyna beth I gael am rei mobile phone I mam dolyg, I suppose. So
So nes I adael y tŷ Big Brother wan iawn, a glof y sydyn o'n i'n famous. Ti'n bod yn efo, wow, how come? Cos dwi ddim yn gwachio Big Brother, o'n i'n mynd deall be oedd yr whole thing. So i wedi gwachio do blwyddyn yna. A wedyn, so o'n i'n meddwl, wow. Mae yna ochr really da i fod yn famous, a hefyd mae yna ochr really, really drwg hefyd. Fel gorau wneud charity work. A gorau, fel Race for Life, London Marathon, Radio Cymru. Felly, ga I just dweud pob lwc wrth y berson nesaf enw yw Glyn Wise. Diolch yn fawr. Ta be, hwnna di'r peth gorau dwi'n rhaid yn bywyd fi. Dwi eisiau mynd a wneud o eto wan. Mae gen i fi rhyw urge mewn wan, jyst i fynd allan a wneud rhyw noson gomedi'n gwneud glybio o beth. Dwi'n really mwynhau'n hyn. Hwn di'r peth gorau debyg iawn i fod allan o Big Brother. Ti'n cael yr un teimlad o wneud noson gomedi. Fydd yn ffantastig. Gwerth chweil, sa'n gobeithio bawb wneud adra.